Nordenis and Yoli Pineda, Board Member Mylene P. Cayabyab, Mayora Esmeralda G. Pineda, Aurora Manuel, Floralyn Simbulan, Chris Juper, Andreo Punsalan. Para king malagwang kapaldanan da ri Agustin Nelson Vitug, Bernadette Lim, Jelo Layug, Rose Layug, Melencia Rehadio, Leticia Manabat, Lalaine Lacanlale, Noel and Loida Lacanlale, Noli Marcelo, Ryan, Eric, Gabriel, and Marga Songco, Rodel, Edith, and Jeff Mungcal, Albert David, Edna Austria, Leonora Dizon, Maria Cristina Aromin. Kapigaganakan karing kaladua tamung meangu na bie, Aurora Danan, Emigdio Lingad, Wenceslao Paule Senior, Honorata Paule, Wenceslao Paule Junior, Violeta Martin, Abelardo Banzil Senior, Eugene Vitug, Felicidad Tolentino, Franny Pare, Avelino and Marina Pare, Abigail Pare, Ramil Ibarra, Pedro, Rosa, Nemesio, Leonora, Jenny Yumul, king kayang 40th day, Federico Retotal, at para karing kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisanmetung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ginu, ikang minaus kang San Francisco Xavier, ban maging metung a dakilang misyonero. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang minaus kang San Francisco, ban tuki karing bakas mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minaus kang San Francisco at tinaid keyang ipakilala ne ing ebanghelyu karing marayung aslagan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mayupayang Ibpa, kapamilatan ning pamanaral nang San Francisco Javier, linapit mu ring dakal a bansa keka. Ibie mu ing keyang sigasig miatad king mayap a balita karing sablang maniwala keka. Ban ing Iglesia mu magsaya ya king alang tuknang a panyulung na mabilug a yatu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Datang ing aldo nung kapilan ding tau ikanta re iting dalit king bansa na ning Juda. Atin keng siudad at iti matatag ya. Ing Dios mismu ya ing magbante karing pader na. Ding pasbul ning siudad kekayu lang ibuklat, at pabustan yang lungub ing bansang tapat, ing bansang darapat mayap. Ika, Ginu, ing babie ganap a kapayapan karetang tutupad king kaburian, at keka ibibili ra ing karelang kapanaligan. Manalig kayu king Ginu king kapilan pa man, yang mamingwang parati kekatamu ngan. Sildak na la retang palalu, lesak ne ing matibe rang siudad, at digsa keyang pader king alikabuk. Detang meyalipit ngeni lalakaran da ne at daramusakan karing bitis da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Masanting e palak ing manalig king Ginu kesa king kaparang tau. Masanting e palak ing manalig king Ginu kesa karing pamuntuk da ring tau. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ibuklat yu la ring pasbul ning templu, lungub ku at pasalamat king Ginu. Iti pasbul ne ning Ginu. Deta mung makatuliran ilang keti daralan. Ginu, ika ing kakung pasalamatan, uling kakung panaligan kekang dimdam. Layun mu kung pepagtagumpayan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Iligtas mu ke sana, O Ginu. Iligtas mu kami. Papagtagumpen mu kami ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sana ibat king templu. Tanggap yang kanuanan ing Ginu, ya ing Dios. Meging malam ya kekatamu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ikulait mung masikan ing mayap a balita, ing Ginung kekang Dios, daratang yang mitmung sikanan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamipasya king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, E bala namung taung mamaus kanaku, Ginu, Ginu, lungub ya king kayarian na ning Dios. Nune reta mung tutupad king kaburian nang Ibpa kung atyu banua. Uli na nita, ing balang metung a makiramdam kareting amanu ku at tutuparan na la, mengari ya king taung biasa. Telakad ne ing bale na babo ning batu. Linagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale ita. E ya miragsa, uling makatalakad ya babo ning batu. Dapot ing balang taung makiramdam kareting amanu ku, at kaybat e na la tutuparan, mengari ya king taung mangmang. Telakad ne ing bale na babo ning balas. Linagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale ita, at miragsa ya, at makapangilabut ing pangabagsak na. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maralas makaengkwentru tamung taung mapanimba ya, mapangadi yang rosaryo, no? Mag-Divine Mercy ya, mamuntukan ya king pisamban, no? Pero potang kutnan mu la reng aliwang tau, o potang mag-comment la, nakasakit, no? Ing taung yan, e karo kaugali, at e kaimut. Basa-basa ya pa mu king pisamban. Mamagdala ya pa mung komunyon, no? Kareng masakit. Damdaman tamu ita maralas. Makapanasakit. E karo kaugali, at e kaimut, at e katusu, e kapamirait, no? Tabang e miyakma itang sense of religiosity na ketang aktual nang bie. Ating diperensya. Ating mali. Itamu mismu panandaman tamu itang makanyan a bage, no? Ating mali na yapin ing ebanghelyung mebasa. Ha? Dakal la reng taung makiramdam king amanu ning Ginu, malapit la king Apung Ginu, anya pin ngana ning Ginu, kening mismung ebanghelyu. E bala namung taung mamaus kanaku, Ginu, Ginu, lungub ya king kayarian na ning Dios. Ninung maulaga king arapan ning Ginu? Detang biasang makiramdam at tutupad king kaburian nang Ibpa ku, ilang miras milub king kayarian ning Dios. Makiramdam at tutupad karing amanu ning Ginu. Ila ring lungub miras king kayarian na ning Dios. Dakal tamu kasebian, ngana, action speaks louder than words. Action speaks louder than words. Nung alimbawang mangumbinsi tamu, halimbawa, bilang metung a talapag-obra ning Apung Ginu, ing kekatamung role, yapin itang maging mayap tang testigu nang Kristo, maging talapag-obra na katang Kristo, ban ding sablang tau a manakit kekatamu, ainggan ta la para kilalanan de i Kristo. Yapin yan ing role tamu. No? Anya dapat Atin itang kekatamung witnessing, itang mayap tang alimbawa at nekaulaga. At menasa, ing mayap a alimbawa ning tau, ala ya karing dakal nang sasabian, atyu karing dakal nang gagawan. Anya pin ngana, action speaks louder than words. Words come easy, ngana ne. Talk is cheap. Words come easy. Ing kanung salita, mura ya mu, ala yang ulaga. At mayan yang lumwal ing amanu king asbuk na ning tau. Anya pin, e ya convincing ing taung magsalita mu, pero king dapat na ala keng sasabian na. King dapat na ala keng sasabian na. Nya nakaulaga ining amanung sasabian na ngeni kekatamu ning Ginu. Dakal kekatamung mananabu kening amanu na ngeni ning Ginu. Uling anggang ngening panaun a iti, dakal la ring mimisip na basta gimpanan mu itang tungkulan mu, ha? Itang pamangadi mu, itang pamanyimba mu, ha? Itang pamag-obra mu keng pisamban, mag-obra ka keng pisamban, et cetera. Manungkulan ka pa keng pisamban, gagampanan mu ing religious activities. Pero itang mismung bie mu, king aldo-aldo mung pamibie-bie, e makayakma. E ya makayakma. Ha? Ketang sasabian mung kasalpantayanan, ketang religious practices mu, e makayakma. Misan a aldo, ating metung a kriminal. Kaya, notorious yang, what do you call this? Carnapper. Notorious yang carnapper. Agyang ketang lugal da. Ketang lugal da. Balu re pangatau. Metung yang notorious a carnapper. Misan a aldo, merakap ya yan. Anyang yarap de keng usgadu. So, mikabadbaran la ring abugadu, no? Ing tau ngeni, para impress ne, just to impress the judge, ing gewa na, arapan da ring kai, ding judges ampo reng nanung aus da kareta, jury, arap da ring jury, no? Bigla neng likas ing mala na, linantad ne ing salu na, makabili ketang kai, ketang, makatatak kining salu na, ngana, "Thou shall not kill." Ay, "Thou shall not steal," ngana pala. "Thou shall not steal." E ka manako. Makabili ya ketang salu na. "Thou shall not steal." So, buri na mung sabian, uli mung itang kautusan a ita, makatatak ya keng salu na, buri nang sabian, panalakaran ne, no? Panalakaran ne. But just to impress na ning, ining judge. Oneng, e la me-impress ding judge. E la me-impress ding jury. Na hinatulan de pa mu ring guilty. Uling talagang guilty ne man. Nang buri nang sabian kung, buri kung sabian, no? Buri nang patunayan, ya, e ya mapanako. Pepatatak neng, "Thou shall not steal." E ka manako. Just to prove himself. Oneng makatatak ya mu keng salu na, e ne man mabibie king bie na ining batas a ini. Nya e maulaga itang ing batas na ning Apung Ginu. Bibili mi ya mu keng salu mu. Dapot nung e me gagampanan, ala yang kabaldugan. Lerawan na la, ing tau nganang makiramdam keng amanu ning Ginu, at deti, gagampanan na la, kawangis ne ding metung a taung mitalakad bale king babo ning batu. Linagusgus ing uran, dinatang ing masikan a angin, ha? At alun, e ne alasak ing bale, uling makatalakad ya babo ning batu. Dapot ngana ing taung makiramdam king amanu ning Ginu, dapot e na no man gagampanan, kawangis ne ning taung mangmang, mitalakad yang bale, lele na ning beach, no? King pangpang ning dagat, linagusgus ing uran, dinateng ing masikan a angin at alun, melasak ya, at makapangilabut ing pangalasak na. Uling megawa ya king lele na ning pangpang ning dagat. So, yapin ya ing buri nang ilarawan kekatamu ning ebanghelyu. At binayang maulaga. Uling dakal a kekatamu ngeni, isipan tamu. Uling gagampanan tala reng religious obligations tamu, religious activities tamu. Sapat na ita. Ali, mas maulaga itang lalarawan ning bie tamu. Nya istung kai deng aliwang mapagsisti. Deng aliwang mapagsisti. Istung kai damdaman talang magsalita. And there is wisdom in what they say. Nanung wisdom? Ing taung yan, simba-simba ya, magsilbi ya pa mu king pisamban, basa-basa ya, mekaro kaugali. Mayap pa itang taung kasiping kung bale, ha? Malagad ya mung sisimba, pero mekaganaka. Alang taung linapit kaya, alang taung linapit kaya, ayan na mu sana sinopan. Ayan na mu sana sinopan. Beki kapuri-puri ya pa ining taung uncharged, e mapanyimba. Ha? Pero ing bie na, larawan ne ning ganaka at ning kayapan. It is an irony, no? At makalungkut, potang damdaman tamu ing anti kaniting amanu. Atin metung a writer, atin yang short, very short prayer. Ngana ketang very short prayer na, "Lord," ngana, "help us not only to listen to your word, but to keep it. Help us not only to profess our faith, but practice it. Help us not only to love your word, your gospel. Help us not only to love your gospel, but to live it." Very short prayer, pero maulaga ya. Lord, help us not only to listen to your word, but to keep it. Not only to profess our faith, but practice it. Not only to love your gospel, but to live it. Amen. Talakad tamu pu. Kapatad, manalangin tamu para karing kekatang pamangailangan, at ing pamangailangan ning yatu, lalu na kilub ning panaun a iti. Nung nu ing Santa Iglesia, akatan na katamung isadyang lalung taimtim ing kekatang sarili para king panyatang ning Ginu. Nga tamung manalangin, Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing bihag ning bisyu king balang maragul a syudad, agad da sanang akabyusan iti at akamtan pasibayu ing karelang makataung dangalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing anggang syudad mabilug a yatu, ating lugal da ring tutung pakakalulu, deting tau agad la sanang manakit metung a tune at disenteng pibale-bale, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing Kristianong magsalitang dakal dikil king ebanghelyu, dapot e misasane kaniti, agad da sanang apansin iting kakulangan at karelang larinan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para kekatang ngan, manatili ta sanang babie pansin king panyatang nang Kristo kekatamu king balang malilyari at king balang taung akakayarap tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginung Jesus, datang na sa ing kayarian mu, kapamilatan ning pamisaup-saup ming mitalakad kaniti. Kambe mu karing kekeng pusu at karing anggang makatau ming siudad. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios, metung sikluban, dula king kekang kayapan, dika ming tinape ampang mi keka, tinape a bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Mipuri ing Dios, kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios, metung sikluban, dula king kekang kayapan, dika ming alak a ampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios, kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan mi kaniting kapiestan nang San Francisco Javier. Anti na ning ing sigasig na para king kaligtasan ning metu ketawan, dela na angga karing sikote na ning yatu. Ikami man sana maging mayap na king talapatutu ning ebanghelyu at miras king ligaya ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. Inya migpakumbaba yang mikasawa at kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilit mi ing kekang ligaya. Len makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinawa ning bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing kayang disipulu at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, San Francisco Javier a kekaming pagmasusyan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan ming panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yang pangdagang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini i Kristo, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O kalugud-lugud a Ibpa, iti sanang Eukaristiang katmuan na kaming king mitmung lugud a minie inspirasyun kang San Francisco Javier, ban mag-obra para king kaligtasan da ring sabla. Saupan mu kaming mibie-bie king metung a paralan a migit karapat-dapat king pangayaus ming Kristiano, at kapamilatan na niti, amana mi ing bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ring beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pamakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, mabiasa ta sanang makiramdam at tutupad karing amanu ning Ginu, anting kapagsadyan kaniting daratang a Pasku. Salamat king Dios.